Biz farklıyız. Farkında mısınız? Alparslan. Sevgili seyirciler, Ankara Polatlı'dan misafirlerimiz var. Sizi tanıyabilir miyiz? İsmim Hüsamettin Selimoğlu. Polatlı merkeze bağlı Eski Polatlı Mahallesi çiftçilerine ve aynı zamanda köy muhtarıyım. Alparslan tarım aletleriyle tanışmamız şöyle oldu. Ben de hayvancılık ve çiftçilikle uğraştığım için hayvancılıkta balya toplama ünitesini da 2 yıl önce fuarda gezdim. Toplama 8 tane balyayı bir araya getirip toplama aletini aldım ve çok memnunum. Tabii ki Türk çiftçisi için şimdi girdilerinin ne kadar hani masrafı biz aza indirgersek hani üretici olarak o kadar fazla para kazanma şansımız oluyor. Şimdi tamamen artık Türkiye'deki teknolojinin ilerlemesi ve işçi sıkıntısını gidermek için bu tür ekipmanlara gerek duyduğumuzdan dolayı biz bu makineleri aldık ve çok da memnunuz. Peki balya toplamayı siz ne kadar süredir kullanıyorsunuz? Alparslan tarım makinesini mi? Balya toplama Balya toplamayı ben 2 yıldır kullanıyorum. 2 yıldır size ne kazandırdı? Mesela ne gibi avantajları oldu? Ne gibi Şimdi kolaylıklar şöyle sağladı? ki, benim için ben kendi amatör, kendi işimde kullanıyorum. Kendim hayvancılıkla uğraştığım için kendi bağladığım samanları kendim toplamasına yani makineye ihtiyaç bundan diyorum ama ticari amaçlı olursa tabii ki 3 tane işçiyi devre dışı bırakıyor. 3 işçiye vereceğim parayı ben ekipmanla bu düzeni aldığım zaman hani traktörün her şeyimi halletmiş oluyorum ben. İşçi sıkıntısını gidermiş oluyorum bir yerde. Zaman olayı. Tabii zaman olayı artı ne bileyim işçi maliyeti mesela işçiyle olacak mesela bir aydaki toplayacağım benim için toplamam gereken olan samanı ben 1 hafta 10 günde temin ediyorum. Aynı zamanda işçi bulmak da zor. Yani şu anda günümüzde İşçi bulmak günümüzde çok büyük bir sıkıntı zaten. İşçi adamcağız köyde kahvede oturuyor, şehirde kahvede oturuyor. Ya gel balya toplayalım diyorsun. Ne vereceğim bana diyor. Ben çalışacak ne iş yaparım ben diye sormuyor. Yani işin ağırlık kapasitesi, hafifliği nedir diye sormuyor. Artık bizim Türk yani çiftçisinin en büyük sıkıntısı işçi sorunu. Bu zaten bizim de bu makineye başvurmamızdaki amaç işçi sıkıntısından dolayı. Adam kahvede oturuyor, boş lak yapıyor, gelip çalışmıyor. Çalışsa da senin işine randıman vermez. O balyayı yani kaldıramaz. Çünkü balya 25 kilo, adam diyor 100 lira para alırım diyor yemiyor. 100 lira ver ama işi yapamıyor. Tarlana götürüyorsun abi diyor ben yapamadım, bileğim ilifim koptu bilmem ne ben geri döneceğim diyor. Yani o yönden avantajlı yani bu ekipmana dönmek çok iyi bir şey. yani balya toplama çok isabetli bir olay olmuş. Keza yükleyici kepçe de aynı şekilde. Tabii. Onun ataçmanlarıyla da balyaları 4,5 metre yükseğe yüklemesi de müthiş. Tabii 3,5-4 metre kadar yüksekliğe alıp koyuyor. Yüklüyor. Yani 8 tane balya toplama ünitesi balya makinenin arkasına takılıyor. Aynı yere bırakıyor. Traktörümüzün önünde kepçe var. O kepçede 8 tane balya kamyon üzerine koyuyor. Kamyon üzerindeki şahsın hani paketi dizer gibi ancak koli paketler gibi onun paketlemesini yapıyor. Başka bir sıkıntısı yok onun. O yüzden bunu üretenlere, düşünenlerden Allah razı olsun diyoruz. Yani Alparslan makineyi yapandan, üretenden, Türk çiftçisinden sonradan Allah razı olsun diyoruz ya. Çok memnunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. İyi günler. Sevgili seyirciler, kullanıcının anlatımı, yorumu çok önemli. Yani kullanıcı diyorsa ki şu işe yarıyor, bana şunları kazandırdı. Ne kadar reklam yaparsanız yapın bu kadar etkili olmaz. Dolayısıyla kullanıcı Alparslan'dan memnun olduğu sürece Alparslan'ın da sırtı yere gelmez diyoruz. Alparslan 444 39 42. Farkı fark edin.